This is London calling in the European service of the British Broadcasting Corporation. This transmission will be the last of our weekly series in Icelandic. Þetta breska útvarpi til London. Komið til sæl. Gabriel Torvill Peter, háskólakennari í Oxford, flytur nú kveðju til íslenskra hlustenda. Góðir Íslendingar. 1. desember 1940 hélt ég fyrstu ræðuna á íslensku frá útvarpinu í London. Síðan hafa ýmsir menn haldið upp til þessum útvarpssendingum vikulega og flutt fréttir stríði og viðburði á Englandi og sagt frá Íslendingum sem nú eru búsettir hér á landi. Veska útvarpsráðið hefur nú ákveðið að leggja nýður þessar reglulegu sendingar sínar á íslensku og hefur beðið mig að kveðja á heyrundur sína og að segja síðustu orðin. Ýmsar ástæður hafa borið til þessara ákvörðuna útvarpsráðsins. Innrásin á meginlandið sem nú hafin gerir auðvitað miklar kröfur til útvarpsins. Auk þess vítum við að þið Íslendingar hafið góðar og traustar fréttastofnanir heima. Þar á meðal trausta útvarpsstöð og góð dagblöð. Þið þurfið ekki upplýsingar frá okkur. Við vítum þar að auki að þið Íslendingar eruð vinsamlegir í okkar garð. Ekki þarf að sannfæra ykkur að málstaður hinna sameinuðu þjóða í heimstyrjöldinni hinn rétti málstaður. Minn sem bera eins mikla virðingu fyrir frelsinu og Íslendingar gera, geta ekki verið í neinum vafa það. Fróðlegt að hugsa þær miklu breytingar sem hafa komið fyrir í heiminum síðan ég talaði fyrst við ykkur í útvarpinu. Óneitanlegt að heimsástandið hefur stórum vatna frá þeim tíma. Ég aldrei verið svartsýn, en nú þykist ég hafa rétt til að vera bjartsýn. Ég veit að stríðið ekki búið enn, margt eftir að vinna, en þó að við getum ekki sagt hvenær stríðið endar, getum við sagt með vissu hvaða aðiljar muni bera sigur úr bítum. Á meðal þeirra merkilegstu breytinga sem hafa komið fyrir á stríðsárunum má telja lýðveldisstofnunina á Íslandi. Ég veit að langflestir Íslendingar hafa hlakkað til þessa dags í mörg ár og það hafa vinir þeirra erlendis líka gert þeir sem þekkja sögu landsins og þjóð. Vinum Íslands erlendis var gleðibóðskapur að fjöta hvernig Íslendingar syndu sig einhuga og trúa sögu sinni í atkvæða greiðslunni daginn. Oft hefur verið sagt, ekki síst af Íslendingum sjálfum, að Íslendingum komi illa saman. Sagt að þeir rífist hitt og þetta í innanlandmálum. Má vera svo sé, ég get ekki dæmt það, en ég get fullgjört að í stæðimálunum eru Íslendingar eins einhuga og nokkur þjóð hefur verið í sögu heimsins. Þetta minnir mig á hinn fræðu orð Einar Benediktsson orti Breta. Þegar býður þjóðasómi þá á Bretland eina sár. Sem englendingur hef ég rétt til að vera stoltur af þessum orðum íslenska skáldsins. En ég get ekki neita því að Einar hefði eins vel getað kverið þau orð sína eigin þjóð. Nú þarf ég ekki að orð lengja þetta efni. Lýðveldisstofnunin fallegt tákn hins nýja heims þar sem hver þjóð á að hafa rétt til að gera þær ráðstafanir sem hún sjálf vill stjórnarskipulag sitt. Ný öld rís upp í sögu Íslands. Ekki hægt að spá framtíðina. En ég þá ósk, jafnvel þá samfæringu að þeinar eða borgara hins endurreista lýðveldis leggi eins drjúan skerf til heimsmenningarinnar og forfeður þeirra hafa gert á fyrir öldum. Með slíkum hugsjónamönum sem uppi hafa verið á Íslandi á hverju öld
hefur Ísland efni til að vera fyrirmynda lýðveldi. Ég þakka öllum áheyrendum og eins þeim Íslendingum sem hjálpað hafa okkur með þessum útvarpssendingum. Þar á meðal vinum mínum, Bjarna Guðmundssyni og Birni Bjarnasyni. Ég óska öllum Íslendingum fríðar og farsældar og ekki síður frelsis og sjálfstæðis. Det sailed.